Tamassi tikilluaguttoritsi. Piffissami tulliuttumi inuunitsinnik allannguinissamut aqqutissat ilagisinnaasaat maannakkut iserfigisussaavarput. Iserfigisassarput kryptop silarsuanut attuumassuteqarpoq. Kryptomik oqaraangatta immaqa eqqaasartakkat siulliit tassaagunarpoq Bitcoin. Bitcoin akiliutissaannaavoq. Maannakkulli uuma toqqammavigissaarluni tunuliaqutarissaarluni periarfissiissutaa Ultima piffissami tulliuttumi inuunitsinnik allannguisinnaanerujussua ulluni tulliuttuni takusussaavarput. Taamaattumik kissaatigissavara allattaavinnguuleriarlusi, aqerluusaleriarlusi malinnaaqqissaarnissarsi. Inuit isillattaarneranni taamaattumik eqqaasitsissutigippassaaninnassavarput aamma periarfissaqarassi maannakkut chatti aqqutigalugu apeqqutigimaakkasi allattoreersinnaallugit imaluunniit immiussineq naammasseriarpat mikrofoni ammallaata apeqqutigineqarsinnaapput. Ukiuni tulliuttuni, piffissamilu tulliuttumi sivikitsup ingerlanerani allannguinerujussuaq pisussaavoq. Ullut marluinnanngorput Ultima Token aallartinnissaanut imaluunniit Smart Blockchain atulernissaanut. Ultima Tokenimik sanaartorsinnaaneq unnuk manna sammisussaavarput. Suleqatissarsiornermik aamma imaqarpoq. Taamaattumik pissarsiassatit unnuk manna amerlasoorujussuusinnaapput, paatsiveerusimaassaguit tupinnanngilaq. Taamaattumik periarfissaqarputit apeqqutit allallu apeqqutigiumaarnissaat chattikkut imaluunniit mikrofoni ammariarlugu naammasseriarpat immiussineq. Tikilluaqqigitsi, aallartilluinnariarta. Ingerlaqqippallaartinnata ilisimatitsissutigissavarput una ilitsersuinertut tiguneqartussaammat. Ilisimalersimasannik, ilikkarsimasannillu ingerlatitseqqinneruvoq. Taamaattumillu arlaannaatigulluunniit aningaasaqarnikkut nittarsaassinermik sutigulluunniit allagartaqannginnama. Taamaallaat ilisimasakka ilinnut ingerlateqqittussaavakka, taannartaa sillimaffigissavat. Ukiut maannakkut sisamanngulersuni taamatut ingerlatseriaatsimik ingerlatsininni assigiinngitsorpassuit pigilersimasakka ilissinnut ingerlatitseqqittussaavakka. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit sanaartornikkut aningaasarsiorsinnaanerit tusarfigisussaavat. Taava kisitsisit assigiinngitsut saqqummertussaapput aamma. Allanngorsinnaanera ullormiit ullormut allanngorartupilussuusinnaammata taakkua aamma sillimaffigiumaarpatit. Naggataatigullu illit nammineerlutit peqataassaguit, illit namminerpiaq aalajangernerit aallaavigalugu peqataanerit aallartittussaavoq. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigilluarumaarit imaluunniit immiussaq isiginnaarsimagukku ullumikkut marsip 29-ani immiussaavoq. Immiussat ilaannikkut ullormiit ullormut nutaanngilereersinnaasarmata taanna ilisimatitsissutigiinnassavarput. Maannakkut ulluinnarni aningaasaqarnerup silarsua allanngoriartorpoq. Sukkasuumillu allanngoriartorneq ingerlavoq. Sukkasuumik allanngoriartornerup piffissaq tulliuttoq annertuumik sunniuteqartussaq aallartiffigisinnaasaq maannakkut itisuumik iserfigisussaavarput. Aningaasat tigussaasut ulluinnarni takusartakkagut ikiligaluttuinnarput. Suna tamarmi digitalinngoriartorpoq. Bankimmi uagut isiginngisatsinnik blockchainimik atuinertik aamma aallartereernikuummassuk. Naluarput aamma immaqa Grønlandsbank taamaarpoq. Nalunaqaaq. Bankerpassuit angisuut nunarsuatsinniittut, suliffeqarfippassuillu angisuut, inuillu nuimasut assigiinngitsorpassuartigut ilisimasallit soqutigilluinnarlugu utaqqisaat ullut marluk qaangiutsinnagit aallartittussaavoq. Ullullu tulliuttut uku marluk ilinnut pingaarutilissuupput aalajangiissaguit peqataassanerlutit peqataassannginnerlutilluunniit. Suliffeqarfik eqqartugarput Ultima ukiuni arfineq-marlunni pioreerluni piareersaatai annertoorujussuit maanna tullinnguuttut aallartittussaapput. Kisitsisillu uani saqqummisut ilagisaat 2 million sinneqalereersimasut ilaanaqalereerput, 2,5 million qaangereerparput nunarsuatsinni. Blockchainimi aaqqissuusseriaatsit suleriaatsit assigiinngitsut 11-illit naammassineqareersut suliffeqarfiup misilittagaanik annertuumik inerisaaffiunikuusut piffissami tulliuttumi imaannaanngilluinnartumik aallartittussamik aallartittoqalerpoq. Oqaluttuarisaanermi aallartittussat pingaarnersaat allannguisussarlu annerpaaq takkutilerpoq ullut marluk qaangiuppata. Suliffeqarfik nammineerluni maannakkut nunarsuatsinni siammasissumik inissisimasunik allaffeqarpoq sisamaasanik. Pingaarnerlu maannakkut Dubaimiippoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisorivarput Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq, blockchainimut annertoorujussuarmik ilisimasaqarpoq. Inunnillu ineriartortitsinissamut imminut napatinnissamut aqutsiussinermi annertuumik anersaaqarpoq. Taamaanneratalu suliffeqarfik pilersissimasaani pisortaanertullu ingerlaffigisaani inuit atuisuusut qitiusumik inissisimanerani inuppassuarnut siammarsinnaanerat naatsorsuutigissavarput. Maannakkuminngaanniit piffissami kingullermi assigiinngitsualuit pisut pereernikuupput. Ilaatigut iluatsitsiffiusut, ilaatigut minnerusumik iluatsitsiffiusut. Kisianni suliffeqarfiup kingulleq suliarisaa PLC Ultima. Ukioq aallartinnerminngaanniit 21-mi decembarimi 0,1 dollareqarluni aallartinnikuuvoq. Maannakkullu eqqarsaatigisassaq tassaavoq uani saqqummiinermi aki taannarpiaq aallaavigalugu ingerlasoqartussaammat. Taamaattumik siornatigut takoriikkagut kisitsisit peqataaffigisussanngorpatit. Nammineerlunga oqaatigisinnaavara PLC Ultima siullermeerlugu tusarpara 10 dollarit missaanni akeqartoq. Utaqqimaarnikuuara qanoq pisoqarnissaa, utaqqivara, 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 kingusinnerusukkut nalunaarfigeqqileriallaraannga nalinga 100.000 qaangereernikuuarput. Dollarit. Taassuma kingorna aallartippunga, taava tassanngaanniit kryptop silarsuaa ammut aallarpoq. Uniffiginikuunngilara. Uninnginnami peqqutaanikuuvoq ukiut taakkunani kryptop silarsuata ingerlanerani suna tamarmi qummullu ammullu ingerlaartuaannarnikuuvoq. Uanilu aamma takussutissartaalu taamatorpiaq isikkoqarpoq. Naatsumik oqaatigalugu 2021 decembarimi aallartinnerminngaanniit qaammatit tallimat ingerlanerinnaanni 100.000 dollarit marlussoriarluni qaangerneqarnikuuvoq. Naatsumik oqaatigalugu Bitcoinip nalinga allaat marloriaammik qaangernikuuaa. Suliffeqarfiup misilittakkani aallaavigalugit maannakkut tulluarsaalluni blockchainimik pitsaanerusumik aallartitsereernikuuvoq. Blockchainimik aallartitsinerminngaanniit piffissami tulliuttumi pilersaarutai imaannaanngitsukasiupput. Una uterfigeqqeriartigu. PLC Ultima pilersinneqarnerminngaanniit aprilimi. Tassa ukioq ataaseq matuma siorna. Aprilip 28 uanga nammineerlunga aallartippunga. Nalinga ammut allalaalereersimasoq. Taamaakkaluartoq piffissaq ingerlarusaarpoq. Taamaattumik takusinnaasat malillugu maannakkut aallartittussaq taamatoqqinnaaq aamma aallartittussaavoq. Eqqaamasassagut aajuku. Suliffeqarfik ulloq siulleq PLC Ultimamik tuniniaalluni aallartikkami kaaviiaartitai 80 million euro-upput. Ulloq siullerpiaq, imaluunniit dollariupput. Piffissamilu taaneqartartumi bear market, tassa imaappoq kryptop silarsuani suut tamarmik nalinga ammut aallariartorneranni, inuit ernumallutik utaqqerusaaleruttorneranni imaluunniit ernumallutik tunialeruttorneranni PLC Ultima annertoorujussuarmik pilersaaruteqarluni aallartinnikuuvoq. Taakku saniatigut imatut saqqummiinernik ingerlatsisunik annerusumik ingerlatsisoqarnikuunngilaq. Inumminngaanniit inummut toqqaannaq imatut saqqummiinngikkaluarluni ingerlatsisoqarnikuuvoq. Atorsinnaassusaalu utility piareersimanikuunngilaq. Oqaasiinnartigut suli tamarmi neriorsuutaanikuuvoq. Uku ukulu ingerlatissavagut. Taamaalilluni inuit upperinnittut piffissami tulliuttumi sinikittu ingerlaneranni annertoorujussuarmik sanaartuleramik nalinga tassanngaannavissuaq appartittoornikuuai. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq Ultima maannakkut piareersaatit assigiinngitsut aaqqissuutereerlugit aallarteqqinnertut taallugu uagutsinnut pitsaalluinnartumik periarfissiisussaavoq. Pilersinneqalersoq tassaavoq Ultima Token. Oqaatigereerneratut nalinga 0,1 dollarimik akeqartussaavoq aallartinnermi. Aallarniutigalugu 20.000-iinnaat pisiarineqarsinnaasussaapput. Max Supply tamakkiisumik Ultimanik sanaartortoqarsinnaanera 11 millioninik. Kisiannili deflationary isumaqarpoq pigineqartut piffissami tulliuttumi annikilliartuinnavittussaapput. Naatsumik oqaatigalugu qaqugumulluunniit 11 million Ultima tikinngisaannartussaavarput. Tusaasinnaasat malillugu annikilliartorpat atorneqarsinnaasut tiguneqarsinnaasut PLC Ultima nalinga qummut aallartussaavoq. Qitiusumik inissisimasuunngilaq blockchainimiikkami. Blockchainimut inissitaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup annerusumik sunniuteqarfigissanngilaat blockchainimi inissisimareermat. Taamaakkamilu atorsinnaassusaa piumaneqarnera, akiliutigineqarsinnaanera, niuerutigineqarsinnaanera ullormi siullerpaami siullermeerluni aallartikkunni piumaneqartupilussuussaaq. Maannakkullu atuisut communitymik taaneqartartut pisisartuusut siammarterisullu 2,5 millioninngornikuuvugut. Tunngaviusumillu tunuliaqutaasut toqqammaviusut pisiassallu assigiinngitsorpassuillu pilersaarutaareersut aallartereernikuupput, taamaattumik aallartinnissatsinnut aatsaat taama pitsaatigisumik inissisimasoqarpoq. Inissisimaaneq taanna aallaavigalugu oqaluttuarisaanermi, kryptomi aallartitsinermi allannguisussaq annerpaaq maannakkut illit peqataaffigisinnaavat. Peqataaffigisinnaavat uagutsitut ingerlareeruit suleqatissarsiorlutit imaluunniit nammineerlutit sanaartorlutit aallartikkuit. Maannakkut pigeriikkagut tassaapput nammineerluni debit cardimik periarfissaqartitsineq suliffeqarfiup ingerlatereerpaa. Ulluni tulliuttuni Ultima Exchange, Ultimex aallartittussaavoq. Taakku saniatigut angalasinnaanissamut periarfissagut aamma ammartussaapput. 90%-ia sikillugu sipaaruteqarfigisinnaavat timmisartornermi, hotelini unnuinermi, biilinik attartornermi, arlaannilluunniit feriarnermut attuumassuteqarsinnaasunik akiliuteqassaguit 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasat takkutilerpoq. Taakku saniatigut crowdfunding, ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaaneq, nunarsuaq tamakkerlugu katersuiniarnermut aqqutissaq crowdfundingimik taaguuteqartoq aallartittussaavoq. Crowdfundingimi ingerlatsinermi, Ultima ingerlatsinerani, rappertartut tusaamasat K2 aammalu Snoop Dogg isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuupput, nunarsuatsinni nerisaqarneq kikkunnut tamanut oqinnerulissappat katersuiniarneq ingerlanneqartussaalluni. Marketplace, takorloorsinnaasat tassaaginnarpoq, assersuutigiinnarlugu, Amazon blockchainimut ilillugu, pisiniarfeqarfik blockchainimi inissisimasoq. Suut tamarmik qitiusumik inissisimanngitsut illit pisiniarfigisinnaasat marketplace ammareerpoq. Assigiinngitsunillu pisiassaqalernikuuvoq aamma uunga nunatsinni atorsinnaasatsinnik. Piffissaq tulliuttoq annertusiartuinnavittussaavoq. Ilaatigummi maanna takoriikkagut tassaapput marketplace atorlugu Dubaimi angerlarsimaffimmi pisisinnaagamik. Akia tamakkeriarlugu akilerlugu. Ukioq ataaseq qaangiuppat akiliutit tamaqqinnaannguit utertissinnaallugit. Biilinut aamma taamaappoq. Tysklandimi aamma taanna atulereernikuuvoq biilinut attuumassuteqartoq. Maannakkullu aallartilivissoq Ultima tokeninik nammineerluni sanaartorsinnaaneq, farmerisinnaaneq, suliffeqarfiup piareersarnikuuaa. Taamaalilluta ukioq manna 10 millionimut ingerlarsornerput, ukioq naannginnerani inuit 10 millioninngornissarput anguniarneqarpoq. Uangalu isumaqarpunga piffissap sivikinnerujussuup ingerlanerani 10 millionit angussaqqaarparput. Suliffeqarfiup nammineerluni ukiuni tulliuttuni pilersaarutaa tassaaginnarpoq atuisut 100 millioninngoriartornissarput. Assigiinngitsunillu taanna aqqutissiuunneqartussaavoq. Ultima Token takorlooriartigu aallartereernermi kingorna 5000 dollarimik akeqarpat, illit ataaseq taanna pisiarisinnaavat 5000 dollarilerlugu. Aallarteqqaarnermili eqqaamaannassavat 0,1 dollariinnarmik akeqartussaammat. Uuma takorluugassarnik ikiuinnartussaavaatigut assilianngorlugu qanoq pisoqarsinnaanera. Inuit ilaatigut imaattarput tokenit coinsilluunniit pisiarisarpaat piffissamilu tulliuttumi paarerusaasinnaallugit atornaveersaarlugit. Taamaattoqassappallu periarfissat assigiinngitsut takkussinnaasarput. Nalinga allanngunngitsoorsinnaavoq illillu annerusumik ajunaaruteqarnallu iluanaaruteqarnavianngilatit 5000 dollarit pigisat allanngorsimassannginnami. Periarfissat aamma ilagiinnarpaat kryptop silarsuaniikkatta sunaluunniit ajornannginnami. Nalinga taamaalilluni allanngoriasaassagaluarpat 100.000 dollarimut qaqissappat naatsorsorsinnaavat 100.000 dollarit missarpiaanik sinneqartuussagavit. Sunalu tamarmi killormut ingerlariasaassagaluarpat nalinga apparsinnaavoq. Nalinga appariasaassagaluarpat affaannanngorluni annaasaqarnissat 2500 dollarit missaat. Suliffeqarfiulli periarfissiissutaa uagutsinnut. Mintingimik taaguuteqartoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissaq. Imatut paasisassaq nassuialaassavarput. Nalinga allanngornissaa utaqqinngikkaluarlugu piffissami tulliuttumi siullermik oqaatigineqarpoq ukiut pingasuusut, ippassaanikkunni oqaatigineqarpoq ukiut marluinnanngorumaartut, aqagu ersarissumik paasissavarput suliffeqarfiup pilersitsisua pisortaaneralu nassuiaaleriarpat. Aamma ilissinnut paasisat takkuteriarpata ingerlaannaq nassiunneqarpoq. Ukiuni pingasuni qerititsineq, freezing, isumaqarpoq blockchainimut aningaasaaterput Ultima ataaseq qeritissinnaavarput blockchainimut atukkiullugu. Taamaasillutalu Max Loadimik peqarutta, minterisinnaanermut akuersissummik peqarutta, ukiuni tulliuttuni pingasuni imaluunniit ukiuni marlunni qerititsisinnaanermut aallartippat. Blockchainiminngaanniit nammineerluta pissarsiarinermut aallartittussaavoq. Sukkassuseq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguteqartussaavoq. Taamaattumik illit iliuusissat annertunngillat. Pisiguit qerititsiinnartussaavutit, dashboardi aqqutigalugu toortaannguit toortalaaginnarlugit ajornaquteqanngitsumik qerititsineq aallartittussaavoq. Taamaattoqaraangat smart contractinik taasartaq taaneqartarpoq. Smart contracti tassaaginnarpoq illit blockchainillu akornassinni isumaqatigiissutersi. Suliffeqarfiup susassaqarfiginngisaa. Illimmi blockchainilu kisissi isumaqatigiissutersi nalunngilarsi. Sukkassuseq 7,2 imaluunniit ukiumut 720%. Ultimatitit amerlisarsinnaavatit 720%. Qaammatit tamaasa 66% sanaartorsinnaavat nammineq Ultimanik sanaartorlutit. Taamaasiguit tigusartakkatit qaammatikkuutaartumik takkuttussaapput. Aqqaneq-marloriarlutit sanaatit tigusartussaavatit. Aqqaneq-marluk qaammatikkuutaartumik tiguneranni Ultimatit amerliartorsinnaasut naatsorsorsinnaavat. Tassami arfineq-marloriaatai illit nammineq sanaatit tigusussaagakkit. 7,2 nammineerluni Ultimanik sanaartorneq. Taakku saniatigut qeritissimasat piffissaq qerititsiffiusussaq qaangiuppat uterteqqittussaavat. Aatsinneqartussaavoq blockchainiminngaanniit utertissavaa. Blockchain atoreeramiuk ilinnut qujassutissaa 720%-imik piffissami taakkunani tunisussaavaatit. Taamaalillutit naggataani Ultimatitit arfineq-pingasunngortussaapput. Arfineq-pingasut sinnilaarlugit. Taamaattumik matematikkertaa eqqarsaatigeriaraanni Ultima aallartinnermini illit ilanngunnerninngaanniit 70%-ia tikilluguluunniit nalinga apparaluarpat iluanaaruteqarfigisussaavat. Qulaani periarfissaq, piffissaq tulliuttoq paarserusaaginnarneq, paarserusaarneq, paarserusaarneq, paarserusaarneq pinngikkaluarlugu. Nammineq iliuuseqarlutit blockchain aqqutigalugu smart contractimik pilersitsigavit, nammineerlutit Ultimanik sanaartornerit aallartittussaavoq. Taannalu taaguuteqartarpoq minting. Imaluunniit illit nammineerlutit Ultima tokensinik sanaartortutut periarfissaqalissaatit. Dashboard minting aqqutigalugu. Piffissaq tulliuttoq suna tamarmi ajornanngitsuararsuarmik ingerlanneqartussaavoq. Illit annerusumik immikkuullarissumik piumasaqaateqanngilaq, ilisimasassarnik. Toortakkanik toortaasinnaanerit, paasinnissinnaanerillu, kalaallisullu ilitsersuunneqarnerit aallaavigalugu iliuuseqaannartussaavutit. Isumannaalluinnaqqissaartumik ingerlasussaavoq. Suna tamarmi automatiskimik ingerlassalluni. Inunnullu allanut tuniniarsinnaanera ajornanngitsuararsuuvoq, kopeerneqarsinnaanera, duplication. Minterisinnaanerup sukkassusaa piffissami tulliuttumi appariartortussaavoq. Ukioq siulleq 720% atorneqartussaavoq. Ukiup aappaanni 360%. Ukiullu pingajuat atuutissappat 180% ukiumut nammineerlutit sanaartorsinnaavatit. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu aallartiaaruit sukkanerusumik sanaartorsinnaanissat angusinnaavat. Utaqqerusaaruit, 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 kalaallit taamaattarpugut. Qanoq ingerlanersoq takoqqaassavara. Maannakkut killormut taanna eqqarsartaaseq inissittariaqarpoq. Maannakkut iliuuseqarnissat sukkanerusumik sanaartorsinnaanissat angorusukkukku. Takusinnaasarsi minting factor tassalu sukkassuseq 7,2 imaluunniit procentinngorlugu 720% ukiup siulleq. Ukiup naanerani 380%-imut appartussaavoq. Qaammatikkuutaartumik appariartuaartussaavoq. Aallartiaaraanni sukkanerpaamik sanaartorsinnaaneq aallartinneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiullu assigiinngitsorpassuartigut maannakkut misilittakkani uagutsinnut tulluarsartinniarlugit aaqqissuunnikuuaat. Oversupply, qaqugukkulluunniit pinngisaannarnissaa, tassalu sanaartorpallaarneq, inuillu sanaaminnik amerlavallaanik markedsimut tuniniaallutik aallartikkuni, nalinga appartikkiartortarpaat. Taamaalilluni suna tamarmi automatiskimik ingerlasoq imatut aaqqissuunneqarnikuuvoq maannakkut. Ultimanik sanaartornissanni illit toqqissisimaqqinnaarlutit piffissami tulliuttumi sanaartorusaarsinnaavutit. Nalingatami apparujussuarsinnaanissaa piffissami tulliuttumi pakkersimaarneqarpoq. Responsibility indicator qorsorpaluttumiippat, tassalu akisussaassuseqarnermi inissisimaffik qorsorpaluttumiippat suliffeqarfiup nalunaarfigissavaatigut, aap maannakkut iluanaaruteqarlutit tuniniaasinnaakutsoorputit. Sungaartumiippat 50% automatiskimik qeritinneqartussaapput. Qaammatit tamaasa sanaartukkatit 50% sinnerutut tigusinnaavatit. 100%-imiippat tassalu ajunaaruteqarluta ingerlagutta suliffeqarfiup automatiskimik 100% qeriteqqittussaavai. Ilinnulli taanna iluaqutaaginnarpoq. Ajunaaruteqarfernik tuniniaannginnissannut aqqutissiuunneqartussaagavit. Piffissamilu tulliuttumi 60-iminngaanniit 40 splitsimik taaneqartoq, tassalu 60% sanaartukkavit illit nammineq walletsinni nakkartinneqarsinnaapput aningaasalernut. 40%-ilu sinneruttut Illit nammineerlutit sanaartorsinnaanissannut taakkua atorneqarsinnaapput. Immersinnaassutsimut atorsinnaasat taama amerlatigissapput. Ullormut 1%-ia sanaartukkavit tigusinnaagukku ukiuni tulliuttuni piffissaq tulliuttoq nalinga qaffakkiartorneranut ilinnut iluaqutissartaa tassaniippoq. 1%-iinnaat tigugukku, aqaguani 1% tigugukku, ullut tulleriissaarlugit taamaalioqattaarnikkut nalinga qaffakkiartulerpat iluanaarutissat annertoorujussuanngornerput. Nalinga qaffakkiartornissaanut piffissaq sivisooq eqqarsaatigalugu paarlaasseqatigiittarfinni qulini pitsaanerpaani inissisimanissaq anguniarneqarpoq. CoinMarketCap-imi, tassuuna nalilersuisarfimmi, CoinMarketCap-imi taaneqartartoq, coinini 100-mi qaffasinnerpaani taakkunani akornanniinnissaq anguniarneqarpoq. Paarlaasseqatigiittarfiillu pingaarnerpaani taaneqartartoq Binance, tassani inissisimaleraanni pisiariumaneqarnerpaat qulit akornanniinnissaq anguniarneqarpoq. Tunuliaqutaasut toqqammaviusut pisiassaatigut suullu tamarmik ulluinnarni atorsinnaasatsinnut qalittuararsuummata infrastrukturimik taaneqartartoq tunuliaqutaa annertoorujussuuvoq. Uagullu ataatsimoorfipput annertungaarami ullut tamaasa piumaneqarnera annertoorujussuussaaq. Niuerutigisinnaassusaa qaffasissorujussuulluni. Tunisinnaanera, pisiarisinnaanera, kikkunnillu tamanit atorneqarsinnaanera qaffasittupilussuuvoq. Piffissaq tulliuttoq Ultima 100 millioninngornissatsinnut anguniagaa piffissami tulliuttumi takussaaq qanoq sukkatigisumik angusinnaaneripput. Tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Pilersaarutaasut ilai paasereerikkagut tassaapput gaming aamma ilannguttussaavoq. Spillerluni aningaasarsiorsinnaanerit assigiinngitsut ilannguttussaapput. Sukujuppassuit ilanngussuutileriarpata blockchainilu nutaaq takkuttussaq aallartereersoq suliffeqarfippassuarni piumaneqartussaavoq. Paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut nutsernissaannut naatsorsuutigilluinnarparput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq illit aalajangernissat tassaaginnarpoq qaqugu uanga aallartikkusuppunga. Qanoq piareersimatigivit kryptop silarsuanut ikaarsaarnissat? Aningaasaqarnerput allanngoriartorpoq. Pisinnaassuserput appariartorpoq. Taanna utaqqerusaaginnassaguit isumaqatigiissut assigiinngitsut naammassineqarnissaannut kattuffimmi ilaasortaasimaguit qaqugu pissappat? Ullumikkut aningaasat tigusartakkatit qaammammut, atorsinnaasatillu qaammammut annikilliartuinnavipput. Nammineq iliuuseqarnikkut piffissaq tulliuttoq pitsaanerusumik inississinnaavutit. Iliuusissat annertunngillat. Akeqanngitsumik linkimik nassitsikkuit immersuissaatit. Immersuereeruit misissuataarsinnaavat, akeqanngilaq misissorsinnaanissaa. Immersuinerkullu peqataaffigisinnaasatit assigiinngitsorpassuit misissuataarsinnaavatit, sorpassuit ammartussaammata. Aalajangeruillu nammineerlutit sanaartoqataarusullutit akuersissummik pisinissat ultimafarm.com-imi pisussaavoq. Taannaavorlu kisimi aningaasartuuteqarfiusussaq. Allamik aningaasartuuteqassanngilatit. Pingajuattut immiiguit aningaasartuutit taasinnaasaq illikartitsinerinnaavoq. Taakkuupput aningaasat kingusinnerusukkut unfreezerpata, qeritinneqarnera qaangiuppat tigoqqittussaasatit. Saniatigut sanaartorusaarsinnaallutit. Pisiassat agguataarneqarnerat imatut agguataarnikuupput. Akikinnerpaaminngaanniit akisunerpaamut qiviaraanni immersinnaassuseq tassani pisiarineqartarpoq. Immersinnaassuseq pisiarisarput Max Loadimik taaneqartartoq akuersissummik imaqareersoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut. Piffissaq tulliuttoq aningaasartai namminneq amerliartuaassappata illit apeqqutaavoq sorleq ilinnut tulluarnerpaanersoq. Ilaasa kissaatigisarpaat mikisuaqqaminngaanniit aallarteriarlutik. Ilaasa kissaatigisarpaat iliuunneruiminngaanniit aallarteriarlutik immersorusaarlugu. Namminermi sanaat ikeqqinneqarsinnaapput. Immersinnaassuseq annertuneruppat sanaasinnaasatit, qeritissinnaasatillu piffissami tulliuttumi amerlanerujussuupput. Sanaartukkatit taamaalillutik amerlasinnaallutik. Ilinnut tulluarnerpaaq, tulluarnerpaasorisat, uunga aggersaasorisat imaluunniit immiussamik nassiussisorisat peqatigalugit eqqartuigitsi. Illillu qanoq pilersaaruteqarnerit tassani pingaaruteqartupilussuuvoq. Siunissamut utoqqalinersiaqalernissannut katersorusuppit? Bankiliaruillu maannakkut 1000 kroner ikiumallugu oqarlutillu qaammammut 66%-ia tigorusuppara. Bankimi sulisut qanoq isigissavaatit? Blockchainilu aqqutigalugu taanna ajornanngilaq. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Apeqqutissaqaruit chatsikkut aperisimassaatit imaluunniit immiussineq naammasseriarpat mikrofoni ammallaataa. Apeqqutitit sapinngisamik akiniarumaarpagut. Akisinnaanngikkutsigit suleqatigisagut saaffigeriarlugit uterfigeqqikkumaarpatsigit. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit aamma periarfissaavoq. Illit una saqqummiineq toqqoriarlugu nassiunneqariarpat inunnut allanut siammarsinnaagakku. Atorluakutoorumaarpat, neriuppunga aamma illit qanittukkunni Kalaallit Nunatsinni amerliartornitsinni peqataalerumaartutit. Qujanaq malinnaagavit.